Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Keitou vakabula veikidavaki tale tiko yani ena mataka ni siga edai ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina ena mataka nikua, sa vakabula veikidavaki tiko yani kina. Na matanitu, Peresitedi ni nomuni vuvale, Prime Minister ni nomuni vuvale. Kemuni taucoko na vakailesilesi, tabana ni matanitu, kemuni na kena veiqaravi na cabinet ministers, ito ni veisaqa, kei na kena veiqaravi taucoko sara, nomuni vuvale, sa vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sega tale ga ni guilecavi na noda vanua, na yasana e 14, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Vei kemuni na veibulou, kemuni na Ratu, kemuni na Adi, kemuni na liuliu ni yavusa, turaga ni mataqali. Vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Kemuni sema tiko mai na gauna ni veimasulaki oqo. Mai na aua ni 11 ki na 12, Moniti ki na Vakarauwai, sa vakabula, veikidavaki tiko yani ena mataka talei ni siga edai, na yaca mana, yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vakabula tale tu ga ena mataka nikua na loma ni lotu i Jisu, na tabaniwere duidui, na dui lewena. Vei kemuni kece na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito, kemuni na qase levu veivuke, se kemuni na vukevuke ni veiqase levu, kemuni tale ga na italatala qase ni veiwasewase, kemuni na italatala veitabacakacaka, kemuni tale ga na ivakatawa, siga dina, siga tuberi, dauvunau ena veikorokoro, na veitabacakacaka, ena veivalenilotu lelevu, valenilotu lalai kece sara. O ni sema tiko mai na gauna vinaka oqo, vakabula, veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka vakabauti ni toso vinaka tiko na qaravi tavi, vakayacori vaka tale ga kina na bula ni dola i vua, kei na mamakutu kei na yalodina ni veikacivi ni Gone Turaga o Jisu ki na tabaniwere duidui, na dui lewena. E vakayacori tiko kina na itavi ena mataka talei ni siga edai. Sega ni guilecavi nomuni vuvale, vakabula, veikidavaki tiko yani, ni bula vinaka mai, ni mata vinaka mai ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni tale ga na lewe ni vanua o Viti, ni sa gole ni tu ena yasa ni vuravura kadua, ena golegole vagade, se vaqito, se vakacakacaka, se vakavuli. Sa toro tale ga na gauna oqo meu kidavaka, au vakabulataka tiko na nomuni bula taucoko sara. Na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veivanua cava ga ni sema mai kina, se na gauna cava ga ni na qai lai sarava kina na clips oqo, sa vakabula tiko yani ena mataka nikua, na yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Aferika, vaka tale ga kina o Australia, Niusiladi, kei na veiyanuyanu lalai ena wasa Pasifika, ni sa bula vinaka mai, ni mata vinaka mai ena mataka ni siga nidai. Au sa vakavinavinakataka tale tu ga na management ni Mai TV, na bula ni marama na CEO, Mrs Vulaono, vaka tale ga kina na turaga director, Mr Simpson, ena mataka nikua, ena vuku ni kena biu vakamatau dua na ituvatuva oqo. Bula goci tiko Viti ena vatavata ni veimasulaki, da vakavinavinakataka tiko na yalo vinaka, na yalodina kei na yalosavu ni kena nanumi tiko Viti ena iwase ni gauna ni veimasulaki vakaoqo. Vaka tale ga kina na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, na nodra dau yalo vinaka tu ena nodra nanumi tu na vanua ko Viti kei na kena yasana e 14, kawatamata, matatamata cava ga eda tiko kina, dua na vatavata mai vakatarai tiko na dua na aua na veimasulaki ena veisiga taucoko sara, Moniti ki na Vakarauwai. A isevu tale tu ga ni noda vanua ena station ni retio yalo na Mai TV, sa vakavinakataki tiko na yalo vinaka kei na yalosavu na liuliu ni lotu se na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, ena nodra kauwaitaka tu na bula, e vakayagataki tu na vatavata oqo me idewadewataki na loma ni Kalou ena ulutaga se na vakanananu vakatokai na masu, ni ko Jisu e rawata vakavinaka, ko Jisu na iwali leqa ena mataka ni siga nidai. Koya gona ra veiwekani, na vanua cava iko sema tiko mai kina, se gauna cava ga iko na qai sarava kina na clips oqo mataka nikua, nanuma e bula tiko na nodaru Kalou. Bula tiko na nodaru Kalou, o koya na iwali leqa, na dredre, ulunivanua, tavutu, tao, na cava ga e lako curumi, e rauti Jisu vakavinaka ena mataka nikua. E ka dokai gona kina vei au meu mai kidavaka tale tu ga na noda vulagi, e rua tiko na noda vulagi ena mataka nikua. Au sureti tiko mai, mai veitomani tiko na vuku ni masu ena mataka ni siga edai. Na kena imatai, o Reverend Tuinayau Kapaiwai, e cavutu tiko mai na koro mai Tubou, ena Tubou mai Lakeba, ena yasana vakaturaga ko Lau ena mataka nikua. O Talatala Kapaiwai, era peresitedi ni Veivueti Ministry, e mai tu yavutaki tiko ena 2011. Era program presenter tiko ena Domo i Viti, ka dau kaburaki tiko ena Domo i Viti se na FBC ena veimama kece ni ono ena veimataka ni Siga Tabu. Ia, era ivavakoso tiko ga ena Assemblies of God i Kalivari. Da vakavinavinaka ni rawa ni ciqoma tiko na veisureti ena mataka nikua, ka rawa ni ra mai tiko ena vuku ni veimasulaki ena mataka ni siga edai. Au na kidavaka tiko na bula nei Reverend Tuniyau Kapaiwai ena mataka ni siga edai. Ni bula vinaka Reverend Kapaiwai. Na rairai yaga me na dua mada nomuni vakabula ena mataka ni siga edai. Malo vakalevu talatala. Ni sa yadra, ni bula vinaka sara na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ivavakoso yago i Karisito ka da sema vata tiko mai ki na vatavata ni veiqaravi oqo ena Mai TV, ena parokaramu rabailevu ena kena nanumi tu me masulaki tu kina na noda vanua. Eda vakabauta o keda na kaukauwa ni masu, ni masu e sega wale ga ni veisautaki keda, e veisautaka tale ga na draki kei na yalava ni veivanua eso eda dau tu kina. Mataka nidai sa ka marautaki dina ni rawa ni mai nanumi me da mai veitokani ka da veitomani tu ena cakacaka vinaka yaga oqo. Au via vakabula tale mada ga turaga talatala vei ira na dau sema tu mai ena parokaramu ya, na Domo ni Veivueti, na veimama ni ono na veimataka ni Siga Tabu. Ka marau vakalevu ni bau nanumi tu na ministry oqo, bau mai cau tale tu ga ena parokaramu vinaka oqo ena mataka nidai. Malo vakalevu. Na vakalevu. Koya vei keda na mataka nikua, na karua tale tu ga na noda vulagi na mataka oqo, Vicar General Orisi Vuki, ra sega ni ka vou ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ra sa dau gole tale tiko ga mai, ra dau mai veimasulaki. Ra cavutu tiko mai na koro mai Lekutulevu, mai Vaturova, mai Cakaudrove ena mataka nikua. Ka ra lewena tiko na isoqosoqo lotu na Anglican se na Church of England, dau kilai raraba tu na ka vakatokai na lotu caci. Era veiqaravi kina o talatala qase Orisi Vuki, ka ra vakauasivi nodra veiqaravi vakatabakidua tiko nodra valenilotu na Idia ena itikotiko ga oqo i Suva, i Nabua, era veiqaravi tiko kina o talatala qase Orisi Vuki ena mataka ni siga. Ni bula vinaka talatala qase Orisi. Bula sia, bula sia, bula sia. Rairai yaga me na dua mada ga na nomuni vakabula ena mataka nikua. Na ni tio na veiyasai Delanevu vakaturaga i Viti. Au marautaka vakalevu ena siga ni ua ni lesu vei rau mai, mai tio na teveli tabu ni siga ni ua. Me mai sureti vei rau, me mai tomani ina na veimasulaki. Da rogoca na veimasulaki, na vei a taucoko sa yaco tio. Sa a bula, a kaukauwa na Kalou, na masu e rogo tiko na veisiga ni siga ni ua. Marautaka vei rau ga na siga ni ua ni tio na wekaqu turaga Tovata. Ni rui mai toka na veitooni ina na veimasulaki ni siga ni ua, sa rui cecere sara ina na lotu ni ua. Vakabula na vanua vakaturaga i Lalaga Veisi vei na kei turaga na Tui Ca'au. Vakabula na vanua vakaturaga i Nase na kei turaga na Tui Vaturova. Vakabula vakararaba vei rau ga na veidelaniyavu vakaturaga, me dau sema bula tiko mai na siga ni ua, ena noda mai rogoca voli na vosa bula ni Kalou. Vei na tabacakacaka Idia, Saint Matthew, तो हिंदुस्तानी सबसे बात करें हिंदुस्तानी, Ba और लौटो का, Father Gabriel, Bishop Gabriel, Father Rakesh, और सबसे vestry member Saint Matthew. आज से हम लोग यहाँ प्रार्थना करें यीशु के नाम से। यीशु के नाम से जॉन गाना जॉन बोले, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से विजय हमारे यहाँ है। यीशु के नाम से, वो यीशु के नाम से हम लोग यहाँ प्रार्थना करें। Ko gona mai kidavaki keda dua kina ni ua, ko vakavinavinakataki na Kalou, na Kalou bula. Ni sa yaga, ni sa vica na siga sa lako mai, sa vakacerecerei na tamata na veimasulaki ni sa raica tiko, mai qarava tiko na siga ni ua. Io, vakavinavinakataki vei ira ga na lewe ni soqosoqo ni wedatou, dratou qarava tiko na Mai TV. Ni rawa dratou dolava e dua na sa levu me rawa ni mai sema vata ina na yago i Karisito na siga ni ua. Ia au sa vakavinavinaka vakalevu ena siga vinaka ni. A koya vei keda na veiwekani na vakabula ena vei keda vakina mataka ni siga edai, na sa na tomana sara tiko na veiqaravi ena mataka vinaka oqo. Ena kena masulaki tiko na tolu na ulutaga, na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni oti ya, sa na qai dola tiko na qiri, sa na qai ciqomi tiko na qiri vata masulaki tiko so na text ena mataka ni siga nidai. Au na sureta sara tiko na bula ni talatala qase Kapaiwai me na tekivuna tiko vei keda na ulutaga ni lotu, na ulutaga ni vanua. Ni qai tarava mai o talatala qase Orisi Vuki na matanitu, na qai mai vakacavara tiko na lotu ena mataka ni siga nidai. Sa vinaka, da sa qarava na Kalou ena masu, na vanua cava ga o ni sema vakarorogo tu mai kina ena mataka nikua, ni duavata mai ki na vatavata oqo na noda veimasulaki ena siga levu oqo. Keimami sa cabe vei kemuni na neimami Kalou. Kalou sa bula, Kalou sa dina, Kalou sa tudei ka tawamudu. Ni sa bula mai liu, ni bula edaidai, ko ni na bula tiko ga na neimami Kalou. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni, ni keimami kila e kaya vei keimami nomuni vosa, ko i kemuni na neimami ulunivanua, sa dautaka tiko ga mai kina na neimami vukevuke. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni, Ni vaka oqo dua na kena irairai me keimami vagolei keimami ko Viti kei na kena ivavakoso kei na kena lewe ni vanua ki vei kemuni na neimami Kalou. Keimami duavata kei Josafati na nomuni tamata, ni keimami sa sega ni kila na cava me keimami cakava, ka keimami sa sega ni rawata vakai keimami na ivalu sa tu na matai keimami. Keimami vakaio, keimami kila Turaga, na matai keimami duadua ga sa rai yani vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni kina na Kalou. Kalou sa dau rogo masu, na Kalou tale ga sa dau rogoca na masu. Kalou sa dau sauma tale ga na masu. Sauma vakavinaka na taga ni lomai keimami kei na yaloi keimami. Keimami rai vei kemuni ena mataka nidai na neimami Kalou, me keimami cabora neimami vanua vei kemuni. Na nomuni vosa sa kaya oti, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata, era vakatokai ena yacaqu, ko ni yalataka na Kalou ni ko ni na rogoca, ni bokoca neimami ivalavala ca, ka vakabula na neimami vanua. Keimami tu cake ena rarama ni nomuni vosa na neimami Kalou, me keimami sa dulaka vata vei kemuni ena domo dua na neimami vanua e Viti. Keimami sa nanuma vei kemuni na kena vuvale vakavanua, i na vanua vakaturaga o Kubuna, Burebasaga, kei na vuvale rabailevu na Tovata. Keimami sa lako vata mai vei kemuni ena mataka nidai, me keimami vakaiotaka na neimami dela ni vanua kei ira na neimami turaga ni vanua ki vei kemuni. Keimami masu na neimami Kalou, ni keimami sega ni rawata vakataki keimami, keimami sa rai vei kemuni ni ko i kemuni duadua ga na Kalou sa iwali ni leqa kece ga. Keimami tataunaka na yasana vakaturaga o Cakaudrove, na yasana vakaturaga o Bua, na yasana vakaturaga o Macuata. Keimami rai vei kemuni na Kalou, keimami sa tataunaki ira, ko ira na kena turaga bale ni vanua, ko ira na radini vanua, ko ira na lewe ni vanua, kei ira na kena kawa bula Turaga edaidai. Keimami sa vakacabori ira vei kemuni. Keimami masu na Kalou me sa sobu na nomuni lewa dodonu, me sobu mai na vuku vakalou, me ra liutaki kina, me ra tuberi kina, me vueti kina na bula, me laveti vei kemuni na Turaga. Keimami sa duavata edaidai me keimami vakatusa na neimami malumalumu vakavanua. Keimami sa kerei kemuni. Sa dina Turaga, sa yali vei keimami na yalo e rerevaki kemuni. Keimami sa dau yawa vei kemuni. Keimami masu na Kalou, ni lesuvi keimami, ni talevi keimami, ni taleva na vanua vakaturaga oqo ena yaca i Jisu. Me drodro mai na nomuni dra, sili savai na bula kei na vanua, ka me bula vei kemuni edaidai. Keimami tataunaki ira ko ira na kena gone, ko ira na cauravou, na gone yalewa. Keimami sa kerea tale ga Turaga ni veivueti, ni veilaveti na nodra bula ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na vanua vakaturaga o Rotuma. Keimami masulaka tale ga vei kemuni, o ira na kena turaga, o ira na kena marama, o ira na kena katikati, o ira na kena cauravou, na gone yalewa. Keimami sa rai vei kemuni Turaga edaidai. Keimami nanumi ira, ko ira tu mai vanua, ko ira sa tu na veivanua ni cakacaka. Keimami kerea ena yaca i Jisu ni nodra ivotavota, ni veivueti, ni veilaveti, veivakacegui ka veivakabulai ena mataka edaidai. Keimami tataunaka vei kemuni na yasana vakaturaga o Ba. Keimami rai vei kemuni na Kalou ena yaca i Jisu. Keimami sa tataunaki ira na kena turaga bale, o ira na kena radini vanua ena yaca i Jisu. Ena mataka edaidai ni nodra ivotavota, ni veivuke na Kalou. Me cila mai na rarama, ka kaya na nomuni vosa, a sa cilava na butobuto na rarama, ia na butobuto sa sega ni kunea. Keimami rai vei kemuni me sa cila mada mai na rarama mai lomalagi, na rarama vakayalo, me sa veivueti ka veilaveti ka vakayacora na veivakabulai ena yasana vakaturaga o Ba. Keimami nanuma vei kemuni Turaga, o ira vakadua na kena lewe ni vanua, veika taucoko sara e qaravi voli ena dela ni vanua. Keimami sa tataunaka vei kemuni. Keimami kerea ena yaca i Jisu me sa vueti ka laveti, a drodro mai na nomuni veivakabulai, me vakabulai na yasana vakaturaga o Ba vei kemuni na Kalou. Keimami tataunaka na yasana ko Ra. Keimami rai vei kemuni Turaga. Tu e levu na kena bolebole, keimami sa kerea ena yaca i Jisu. Mo ni sa tatara kina na Kalou, o ira na turaga ni vanua, o ira na marama ni vanua, ko ira liga vata tu na kena tabei na cakacaka ni vanua. Keimami kerea ena yaca i Jisu me sa dodo na liga mana kaukauwa ni Kalou, ka vakayacora na nomuni veivakabulai kei na nomuni veilaveti. E tu vata tu kei na kena bolebole. Keimami kerea na Kalou me cila vaka kina na nomuni rarama, me vueti na yalo ki vei kemuni na Turaga. Keimami tataunaka vei kemuni na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa. Keimami sa rai vei kemuni na Kalou. Keimami sa tataunaka ka vakacabora vei kemuni Turaga. Keimami kerea ena yaca i Jisu, ko ira na turaga ni vanua, me ra sa vakasinaiti ena vuku kei na yalomatua sa mai vei kemuni. Me vakasinaiti na lomadra na yalo e rerevaki kemuni. Kaya na nomuni vosa, sa ivakatekivu ni vuku na rerevaki Jiova. Keimami kerea Turaga me sa vakasinaiti na lomadra kei na yalodra ena rerevaki kemuni kei na vakararavi vei kemuni. Keimami sa tataunaka kina na vanua veiwekani oqo, mo ni sa wanonoa vakamaroroya. Tu na kena bolebole. Keimami kerea ena yaca i Jisu, ni vakatakilai kemuni. Na Kalou levu, na Kalou i lomalagi, a vakayacora na nomuni veivakabulai ena vanua vakaturaga oqo. Keimami nanuma na yasana vakaturaga o Namosi kei Serua. Keimami masulaka vei kemuni ena yaca i Jisu. Ko ira na turaga ni vanua, ko ira na radini vanua, ko ira na cauravou, na goneyalewa, ko ira na lalai. Veika taucoko e caka tiko na dela ni vanua, keimami tataunaka vei kemuni. Kena veivakatorocaketaki, na kena veicakacaka taucoko. Keimami vakatusa na neimami Kalou, kemuni ga na neimami Kalou. Keimami sa masu ena yaca i Jisu, ka kaciva na veivakabulai ni Kalou me sa tatara ka cakacaka ena vanua vakaturaga oqo. Vinaka vakalevu na yasana vakaturaga o Naitasiri. Keimami masulaki ira vei kemuni. O ira na kena turaga bale, o ira na kena marama bale, kena veimatavuvale Turaga, na kena veimataqali, na veiyavusa. Keimami masulaka vei kemuni ena yaca i Jisu. Keimami masulaka na kena veivakatorocaketaki. Keimami kerea mo ni sa veivuke kina na Kalou. Ni vakaduri tamata na loma ni vanua era rerevaki kemuni. Keimami kerea na nomuni veivueti kei na nomuni veilaveti ena mataka ni siga edaidai. Tu vaka kina na kena bolebole. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila sa bula e dua na Kalou, koya sa dau solia na yalo gumatua. Keimami sa kerea Turaga vaka kina me nodra ivotavota ena mataka ni siga edaidai. Na yasana vakaturaga o Rewa, keimami vakavinavinakataka na nodra bula. O ira na marama bale ni vanua, o ira na turaga bale ni vanua, o ira na kena veiyavusa, na kena veimataqali, na kena veimatavuvale. Keimami kerea ena yaca i Jisu mo ni sa cakacaka kina na Kalou, ka veivakabulai, ka veivakararamataki. Yasana vakaturaga o Tailevu, keimami vakacabora vaka kina vei kemuni. Tu vata saka tu na kena bolebole, keimami rai vei kemuni Turaga. Keimami kerea na nomuni veivakabulai, keimami kerea tale ga na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na yasana vakaturaga o Lomaiviti, keimami masulaka vei kemuni. Keimami kerea na nomuni veivuke Turaga, o ira na neimami turaga bale ni vanua, o ira na kena radini vanua, o ira na tama, na tina, cauravou, na goneyalewa, kena veimataqali, na kena veiyavusa. Ka vaka tale ga kina Turaga na kena sasaga kei na kena gagadre tu na neimami Kalou. Keimami kerea ena yaca i Jisu mo ni sa veivuke kina Turaga. Keimami tataunaka na yasana vakaturaga o Lau. Keimami kerea ena yaca i Jisu ni veivuke na Kalou, ni veivakabulai tale ga ena mataka edaidai. Me sa drodro vakayauyau yani na nomuni veivakasaututaki me nodra ivotavota ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, e lolou na yaloi keimami. Edaidai keimami nanuma na neimami vanua, kena umaqele, na kena lewe ni vanua, na kena iqoliqoli, kena iyaubula ena yaca i Jisu. Keitou sa duavata, keimami sa duavata ka veisemati domodua edaidai. Keimami cabora na neimami vanua vei kemuni. Sa sobu mada mai na nomuni lumu. Cila mai na nomuni rarama. Sevu na buto, me sa basika na tegu vakalomalagi. Vueti Viti, vakabula na neimami vanua, kena vuvale vakavanua, kena yavusa vakavanua Turaga. Ki vei kemuni na neimami Kalou. Oqo na neimami masu na neimami Kalou. Keimami duavata tale me keimami vakatusa ni keimami yawa vei kemuni. Keimami sa vakaiotaka ni talevi keimami, vueti keimami, ka vakalougatataki keimami. Oqo na neimami masu Turaga. Keimami sa cavuta ena vakavinavinaka, ena vakabauta ni ko ni sa rogoca na neimami Kalou. Ena vuku ni yacamuni Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iVakabula duadua ga. Emeni, emeni. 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 Mami veivuke masu vei raveimiyau na lewe ni ua na tamaimami. E dina na nomiyau vosa ni mau aya. Me caudre bau ina nomiyau rarama na matadra tamata. Dra raca na nomiyau valavala sia ka vakarokorokota'ina na Tamamiyau sa tiko mai lomalagi. Mami vakavinavinakata'ina Turaga na kaka ni masu ni mami masu tatini ua Turaga na yaca i Jisu na siga ni ua Turaga. Mada Turaga na mani masula'ina ni ua na neimami matanitu o Viti. Mami masula'ina na Turaga na iperesitedi, nona lewe ni vale, nona matavuvale. Vata kei idratou coko dra cakacaka vata ina valenivolavola ni peresitedi, neimami vanua o Viti. Ia e dua na vanua mami dau rai ina na tamata. Ni mami dau raca na neimami liuliu. Mami dau raca na veika taucoko e yadra mai na loma ni teveli ni veiliutaki. Ni sa gadreva ina na Yalomuni na Yalo Tabu. Na nomuni Yalo Tabu na dra i Jisu Karisito. Me teguva vakavata'i na itiotio vakaveiliutaki na loma ni matanitu Turaga. Me rawa ni mami raca Turaga, mami raca na nomuni veiliutaki savasava na Kalou. Na veika taucoko e yadra mai na valenivolavola e Turaga. Mami masula'ina Turaga, gadreva ina Turaga, nomiyau veivakalougatataki. Me solia vei cena na nomiyau rarama, Na nomiyau loloma, na nomiyau vu, na ila na Kalou. Me rawa ni vakatulewataki ina via taucoko na neimami matanitu ena nomuni savasava, nomuni serau lagilagi na Kalou. E Turaga dina, Turaga, ni tio na ituitui vakaliutaki. E tio so na ka dau dredre, dau vakadredretaki na veiliutaki Turaga. Ia keimami sa gadreva Turaga ni viribaita na loma ni tuitui ni veiliutaki na nona Turaga na Peresitedi. Me rawa ni kaukauwa na vanua ni veiliutaki ena ruku ga ni veiliutaki tabu na Kalou na siga nikua. Keimami sa cabora na Turaga na Prime Minister. O ira na minisita taucoko sara, ira voivoi ni minisita. O ira na cakacaka na vu ni matanitu Turaga na siga nikua. Na via taucoko era dau veitoonitakina, ira na ovisa, ira na nasi, ira tabana ni bula, na tabana ni vale veivesu, na veitabana lelevu, na veitabana kikisi taucoko Turaga. Keimami dodoliga mai Turaga, ena vuei, ena vueti ca ena cakacaka ni matanitu ni neimami vanua. Dina Turaga, dua na ka dredre na veiliutaki ni dua na matanitu. Dau tu na veivosa minimini, dau tu na veika e dredre dau sotavi, dau tu na veika taucoko dau coka na matanitu. Ia Turaga, na gauna dredre keimami sota e voli Turaga. Na veika dredre keimami yacova voli mai Turaga. Na vu ni mate levu, tewa mai vuravura taucoko e. Keimami sa vakavinavinaka ina na veiliutaki na Turaga na Prime Minister. Veiliutaki ni veitabana taucoko sara. Nodra sema vata tiko na yalo, na liga, na yalo i Jisu Karisito. Me rawa ni qaravi rawa na vu ni ka taucoko na siga nikua na neimami vanua o Viti. Maka ni mani segataki na Turaga na ito ni veisaka na siga nikua Turaga. Masu tautauvata na Turaga liuliu ito ni veisaka. Ira na lewe ni matanitu, na lewe ni matabose. Turaga, dina Turaga ni tu na neimami duidui vakapolitiki. Duidui ni keimami vakasamataki na. Duidui na kedra dui vunautaki na Turaga. Ia na dra i Jisu, na yaca i Jisu, sa gadrevi ina Turaga. Me keimami semati bula ina Kalou na siga nikua. Me masulaki na Turaga na vanua o Viti. Na veidalaniyavo vakaturaga. Keimami semati tiko na veibula vakapolitiki na neimami gauna. Levu na gauna dau yavalata na neimami bula. Yavalata na neimami vakabauta. Yavalata na neimami bula loma ni vanua. Yavalata na neimami bula loma ni matavuvale. Na duidui vakapolitiki dau curuma mai na neimami bula. Ia Turaga na siga nikua keimami sa masuta. Na yaca i Jisu duadua ga. Keimami semati vata tiko na siga nikua. Na yaca i Jisu me yadi keimami vata na siga nikua. E dua na rarama, dua na dei ni yalo, dei ni lawalawa e. Keimami sa vakadeitaki ina. Maka vei ira dua na ka, na yaca i Jisu, keimami sa cabori ua. Keimami sa masu, maka na yaca tani. Na yaca ni Kalou levu. O Jisu na Luve i keimami, ka Tamai keimami, na iVakabula. Emeni. Jiova, keimami nanuma ki vei kemuni na nomuni lotu Turaga ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni sa bula tiko. Vakavinavinakataki vakalevu Turaga na Kalou ni sa toso tiko na veiqaravi. Ko ni vakayavutaka, ko ni kaciva, ko ni vakaduria, ko ni lumuta, ko ni bauta na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ena mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou baleta na nomuni lotu e bula, nomuni lotu Turaga na Kalou e tubu tiko ga na kena taba ni veiqaravi duidui eso na veitaba ni were. Era tu kina na tabana levu kei na Penitiko. Nodra bula na veiqase levu, nodra bula veivukevuke ni qase levu. Nodra bula Turaga na Kalou na iliuliu Turaga ni veitabacakacaka ni veiqaravi. Nodra bula Turaga na Kalou na talatala qase, na italatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro. Nodra bula siga dina, siga tuberi, dauvunau. Nodra bula dauvunau vakatovolei, dauvunau yaco. Nodra bula Turaga na tauri cakacaka. Nodra bula Turaga o ira na vada ni Turaga. Nodra bula Turaga na Kalou na veiqaravi, na ivavakoso lotu. Duidui eso na tabana ruarua, na Penitiko kei na tabana levu. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Jiova ena mataka talei ni siga. Vinaka vakalevu Kalou yalodina, vinaka vakalevu nomuni wanonovu matua tu na cakacaka ni lomamuni. Ena vanua duidui, duidui na taba ni were ko ni vakacivi keimami kina, kei na kena toso na bula ni veiqaravi. Sa vakavinavinakataki vakalevu ki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu keimami sa vakanuinui tu ki vei kemuni. Na vu ni kaukauwa, na vu ni qaqa, na vu ni vinaka, na vu ni sautu, na vu ni saulagilagi, na vu ni taucoko, na vu ni veika kece ga Turaga. Baleta na lotu e nomuni, ko ni vakatubura, kemuni vakavurea, kemuni Turaga na Kalou, vakacadrava cake mai na kena matanisiga Turaga, me caka kina na lomamuni, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Vei keimami na mataka ni siga nidai. O Turaga na kena yalo keimami masuta na mataka vinaka oqo. Ni kaya na dina nomuni vosa, o ira sa lotu ki vei kemuni, mera lotu vakayalo ka vakaidina. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni. Nona bula na veiliutaki, na loma ni lotu. Na veiqase levu, koto sobu sara, na kena yaraqele, na mataivalu, veiqaravi. O Turaga na Kalou na liga, o ni toso vata Turaga na Kalou na kena yava, na kena liga, na kena gusu. O Turaga na yalodina na veiqaravi, mositi kemuni Turaga. O me kakua ni vakalotu na veiqaravi. O me vakayalo, me vakaidina Turaga na Kalou. O me vakaivolatabu, me vakaJisu na bula, na noqu Kalou ni vakataotioti ni gauna oqo. Turaga na Kalou, e sega ni vakacalaka nomuni mai biuta na nomuni vosa ni kaya, o kemudou na masima kei vuravura. Vaka tale ga kina o kemudou na rarama kei vuravura. Vukei keimami Turaga me keimami masima tu i na vanua cava keimami tiko kina. Me cina caucaudre Turaga, rarama, ramase yani Turaga na Kalou na mata ni cina kemudou kauta voli Turaga. Baleta sa keimami ga na ivola, sa keimami ga na ivola itukutuku baleti kemuni Turaga. Me ra raica na tamata ka ra vakarokorokotaki kemuni na Tamai keimami ko ni sa tiko mai lomalagi. Turaga, so na gauna vakacalakataki so na ka. Vuqa na gauna Turaga sega ni taucoko na bula ni veiqaravi. Vuqa na gauna Turaga na Kalou, na levu ni araneke, taracicila Turaga na Kalou, tavalaqalaqa Turaga na Kalou, ka sega ni dei, ka sega ni donu, ka sega ni vakalou na bula. Levu na ka keimami vakacalakataka Turaga, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni. Ni o kemuni na Kalou Turaga, o kemuni na nodra Kalou na veitabatamata kece ga, nodra Kalou na veimatatamata tale ga. Sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni. Kemuni na veivuke Turaga na Kalou. Vakatomika tale na veitikina Turaga na Kalou. Ka sa mai kavoro, ka sa mai lutu Turaga na Kalou. Tuvai keimami vou tale, tuvai keimami vakamatau. Ena vuku ni bula ni veiqaravi, ni keimami sa dau vakasaqara tiko vakalevu, vagumatua sara na nomuni matanitu kei na kena yalododonu Turaga. O, me keimami kauta mai na veilomani, na veiyaloni Turaga. Ena loma ni lotu Turaga, basika kina Turaga na irairai ni Kalou keimami qarava. Vakacilavi Turaga na Kalou na kena vakanananu. O, me ra bula ko ira Turaga na Kalou, vakasaqara tu na vakacegu ena mataka talei ni siga edai. Turaga ni qai veivuke Turaga. Duidui na taba ni were. O Turaga, sa dua bau ga na Karisito, sa dua bau ga na papitaiso, sa dua bau ga na vakabauta. Sa dua bau ga Turaga na Kalou na lotu o kemuni sa kacivi keimami kina. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Turaga. Ni qai veivuke Kalou yalodina na mataka vinaka oqo. Me keimami sa tacake tiko Turaga na Kalou ki vei kemuni. O kemuni na ulunivanua sa taka mai kina me vukivuki yaga kece ga. Ena mataka talei ni siga edai. Sa neimami toka ko Jiova. O cei me qai tu saqati keimami? Kevaka sa tu vata kei keimami ko Jiova, o cei qai keimami meca na mataka talei ni siga edai? A vu ni neimami rarama kei na vu ni neimami kaukauwa ko Jiova. Me keimami taqaya na vuku i cei? A vu ni neimami vinaka ko Jiova, o cei me keimami rerevaka ena mataka talei ni siga edai? Turaga, vakauqeta tiko, vakacaudreva tiko Turaga na Kalou na bula. O ni yalodina, na gu, na toso, na veiqaravi ena dina, dodonu kei na savasava. Me vakalou na bula ni ko ni sa veiliutaki kina neimami bula. Turaga, sa tubu cake mai na veivakavuvuli eso Turaga, na veivakacalai Turaga. E tubu mai Viti edaidai Turaga. Keimami na sega ni kinoca rawa, keimami na sega tale ga ni cakitaka rawa. O, na mataka nikua Tamaqu, au sa masu, kaciva nomuni buka waqa ni vakama, ni vakarusa na yalo cala, yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo ni veivakacalai Turaga na Kalou, na yalo Turaga na Kalou. O, ni kauta mai na veilecayaki, kauta mai Turaga na Kalou na nuiqawaqawa kei na yalo lailai kei na rere, ka sega ni vakayavutaki tu na dina Tamaqu. Cavuraki, talaraki, vakamai, vaqevutaki laivi na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Cula vata na yaloi keimami. Ni keimami sa toka vata Turaga, dua vata ga na toso, dua vata ga na tai, dua vata ga na irairai. Ni keimami sa bulataka voli na kaukauwa mana i Jisu. Sa vakacoka kei neimami tikotiko, na keimami maliwa, na vanua, na lotu kei na matanitu. Basika kina ko i kemuni ena mataka talei ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga edai. Na yalodina tu ga na veiqaravi. Yalodina tu ga na vuku ni toso. Yalodina tu ga na vuku ni cakacaka kei na veika taucoko sara Turaga. Vakasulumi keimami ena isulu ni yalomalua, yalomalumalumu. A isulu ni lokomi Turaga na Kalou. Me keimami yalodina ena vuku ni itavi ko ni sa kacivi keimami kina ena mataka talei ni siga. Oqo na neimami masu. Sa cabo ena vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale dua na yaca keimami masuta. Cabo ga ena vukumuni Jisu. Yaca ni neimami soro ni vakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Vakabula veikidavaki tale tiko yani ena mataka ni siga edai, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vei kemuni na qai sema tiko mai na wase ni noda gauna oqo. Vei kemuni beka na katalau tiko se gunu ti tiko mataka nikua, sema beka na vanua gole kina, iko sema tiko mai na veimasulaki mataka nikua. Vakabula veikidavaki tale yani. Na yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mataka ni siga. Nanuma tiko na naba ni talevoni, na 3275136, na landline, na 3275136. Kevaka sega, qai text ga mai na 9072117 se na 9072117. Ya rua na naba mo na text mai kina se qiri tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Au na solia tiko na gauna oqo vei rau na noda vulagi, na cava ga e biuta mata yalodrau na Kalou na Yalo Tabu, loma ni 2 ki na 3 miniti, ena rau na veiwasei kina vakalekaleka vei keda. Ena yaga tale ga meda rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu, na itakitaki ni dua vata ga na vatavata, ena vuku ni nona veivakarautaki na Turaga mai veidovi tiko kina na mataka nikua. Talatala qase Tuniyau Kapaiwai, na cava ga e biuta mata lomani na Turaga na mataka nikua, na rai yaga, loma ni 2 ki na 3 miniti, ni na veiwasei kina ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu talatala, malo vakalevu. Ni bula vinaka tale na noda vuvale veiwekani da sema vata tiko na mataka nikua. Au vakasamataka tiko talatala na gauna eda bula donumaka tiko qo, e? Kei na levu ni ka e vakayakama tiko vakaveigasau qo, na kena veitalanoataki tiko na ivakavuvuli, e? Duidui ni vakavuvuli era babasika tiko mai. E dua na ka me matata tiko vei keda, ni qo na kena gauna. Qo na kena gauna ena buroro levu sara. Ia, oqo e sega ni ka vou. Kemudrau na turaga talatala, e vakatalega kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Oqo e sega ni ka vou. A ra sotava mai ko ira na gauna ya. Mai na iVola Tabu makawa sara tale mada ga eda raica tiko mai kina na veika eso. Ko ira coqa i Mosese, so na ivakavuvuli eso mai basika. E vagolei ira tani mai vua na Kalou. Eda mai kunea na nodratou gauna na iapositolo. E mai levu sara tale ga kina. Ia qai vakacava o keda da mai bula donumaka tiko na gauna e muri oqo? Oqo sa na qai levu sara. Ia, au raica, au via cavuta oqo vei keda na lewe ni vuvale, meda kua ni rerevaka. E dina eda na lomaleqataka. Ia meda kua ni rerevaka. Kua ni da rerevaka, baleta na vosa ni Kalou sa tu, dua, me kauti keda vakalevu ga ki na vosa ni Kalou. Ka vakabulabulataki noda bula ni vakabauta. Io. Baleta e kaya o Joni, e levu o koya e tiko i loma. Emeni. Io. E levu tiko o koya e tiko i loma. E levu tiko o koya e tiko qori. Sa dina. O iko vakarorogo tiko mai, e levu tiko o koya e tiko qori vei iko. E a sega ni dodonu kina vei iko mo rere. Emeni. E na ikelekele ni lomada kei na yaloda. Ia, e qo na kena gauna ena basi kina. Eda raica ni volavola o Paula vei ira na kai Kalatia. E cavuta sara ga kina vakarua o koya. Sa lai rogoca o koya na itukutuku ni nodra sa tukuna o koya, au kurabui vakalevu. Ni sa vuki tani vaqo mai na itukutuku vinaka koya a vunautaki taumada vei kemudou. Sa qai cavuta o koya na vosa oqo. Ke dua tale na itukutuku vinaka dou rogoca, se ni vaka koya keitou a vunautaka vei kemudou. Dou vosa levu qai tukuna o koya, tukuna me rusa ko koya oqo. Ia, ni da raica ya, oti sa qai mai cacavuta tale o koya. E via vakaraitaka tiko na kena bibi, na kena tauri, maroroi na ivakavuvuli vaKarisito. E dua saka tale ga na ka au kurabuitaka tiko qo, turaga talatala. Sa mai drau na yabaki na lotu i Viti. Qo sa ra tekivu kaikailawa vuki tale qo. E so na ivakavuvuli tale. Ia. Na taro, na taro. E lako mai vakacava tale na veivakavuvuli qo? Ia, me kua ni da kurabui kina. Kevaka eda na raica tale ga vakamalua, e dau vakatu tiko ga mai na veika taucoko qo ko ira era sa, ka cavuta vei keda na iVolatabu, era sa biuta na vakabauta. Biuta na vakabauta. Era biuta na vakabauta. Vei keda edaidai, na sore ni tei ni vakabauta sa tiko qori e yalomu, maroroya sara tiko vakavinaka. Emeni. Baleta qori ga ena ikelekele ni yalomu, vakadeitaka na nomu siga nikua kei na nomu mataka kei na nomu tawamudu. Sa dina. Koya mada ga na ka au via cavuta vakalailai ena rarama ni vanua eda mai tiko kina. Eda mai tiko. Vinaka vakalevu sara, Tala Kapiwai. Tala Qase Urisivuki, na mataka nikua. Au dei tomana ga na vanua tu mai na turaga Tovata ni levu na vakavuvuli vovou sa lako mai. Levu na a sa yavalata tiko mai na, io, au a taroga dua na weaku na vica na macawa sa oti. Ni sa yaco mai na vavala, au sa qai bolei ida na veimatalotu. Dua na au taroga ni veisiga na vei, da sa raici tu na TV, o ida na liuliu ni lotu. E boi me ena roa i ra, se o datou roa tai na lotu datou. Levu na gauna datou wale toka, datou ilai tiko, datou lululu, datou tasema. O dra i ra e. Dra dodonu sara ga me sa rawa ni sema na iliuliu i ca e datou. Veimarautaki datou mai masu vata tiko. Au vakabauta, o ida na veimatalotu tiko eda cavuta tiko na yaca i Jisu Karisito. Sa dodonu, sa raca ga sa tobo i ca iliuliu. Sa rawa ni ratou lako vata, rawa ni da so'o vata. Dau levu na gauna eda dau veidusi tiko. Dau veidusi. O, a na lotu a. Ni sa dau raici, e, nodra ga na president ya, na umami makera. Au vakabauta ni datou sema tiko datou na siga ni ua, au la dua na vunau levu. Datou sa vunau taina tiko i Viti vata ira na veimatalotu. E sa rawa ni tiko e dua na talatala Wesele. E sa rawa ni tiko e dua na talatala lotu Anglican. E sa rawa ni tiko e dua na talatala lotu AOG. Vata na New Methodist, se matalotu, ena manbale. Datou sa tiko e dua na, e datou isema. Rawa ni datou semata ina nodatou lotu. Me rawa ni kaukauwa, me datou valuta vata na. Era dua na kaukaua. Dina. Dina. Me rawa ni, au vosa mata ina ni, au vosa mata ina, au vosa oti na kubula. Au vosa mata ina ni gauna sa yaco na ivalu noqu i Igiladi. Sa qai i Igiladi na ivalu, sa vakarau, sa qai a civa mai na veimatavanua. Me rawa ni valuta na meca. Sa dina. Me rawa ni rawati Japani. O ia vaka me rawati Japani, ma a civi Viti, a civi cei me dra mai rawata me yaco na ivalu. Au vakabauta na mataqali mai na o ida era ni da lako vata mai. Sa dina. Me da valuta vata, me dua noda vakasama. O mada na veidusi. O mada na veidusi. Ira so na vosa, a na lotu tonotono. A na lotu a, a na lotu a. A na lotu ulaula, lotu tagitagi. Cava. Lotu i Jisu Karisito, sema vata tiko Karisito. Rau veitalanoa tiko vata na turaga na wekaqu ni ua. Na dredre ni sema na lotu mai na vanua vei Karati mai Niusiladi. Ra saga tiko idra me dra sema. Io, da toimaka. Dina ni tu na nomu constitution, tu na constitution. Nodaru veiwekani, daru qai sota tovata. Sa sema sara tu nodaru e tovata. Au kila na isemaraki e dodonu me da vakaukauwataki na, me da dia mai na noda tolo mai na noda lotu. Aleluya. Vinaka vakalevu sara. Amen. Yaca ni lotu i vuravura ga qo. Ia, sa lotu i vuravura. I cake e dua bau ga na ivakatawa. Lewe ni sipi e dua ga. Dua ga na sipi. Dua ga na ivakatawa. Dua ga na ivakatawa. Sa dua bau na sipi taucoko. Vakavinavinaka vakalevu na veiwasei e yaco tiko na mataka ni siga edai. E via vakota tiko ga na bula ni qo na gauna ni toro voleka vua na Kalou, ko vakadonui laiva nomu vakabauta, ko ni ko sorova, ko ni ko vakaweleweletaka, gauna ni toro vagumatua vua na Gone Turaga o Jisu, vakadeitaki na bula ena aua vinaka oqo. Ni da vakarau ciqoma tiko, e vica na text sa tu qo e matadatou na kemudrau na gone turaga na mataka nikua, na turaga italatala. Vakarau tale tiko ga na kena ciqomi tiko na qiri ena mataka talei ni siga. Mataka nikua, matai ni text e toka, Talaqase Kapaiwai, na noqu sosomi vei MH. E bera tiko, e rauta ni 500 vakacaca tiko na dola. Ka sa biu tiko na small claim tribunal. Ke rawa ni masulaki mada na tikina ya, vata kei na ikarua, tou tara mada ga dua na qiri sa toqo. Ni bula vinaka. Ni bula. Alo. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Au kerekere sa tiko. Io. Au kerekere masulaki na noqu. Io. Mosi tiko, mosi tiko na yavaqu. Na noqu taucoko e mosi kece sara tu ga. Sa dina. Kerekere talatala. Ni ciqoma sara na vakabauta na sau ni masu na wekaqu, Talaqase Kapaiwai. Emeni. Ena yaca i Jisu, keitou sa rai vei kemuni na siga levu edaidai, vata kei na nomuni tamata. Ena vuku ni nona kerekere, ena vuku ni momosi ni yagona. Kaya na nomuni vosa Turaga, we ni kemuni kuita. Keimami sa vakabulai kina. Turaga, keitou sa tala, keimami sa tala vata ena vakabauta. Na dina ni nomuni vosa oqo, mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana, me sa drodrovi koya na nomuni veivakabulai mana, kaukauwa, ena siga levu edaidai. Keimami sa sereka vakakina yani vei koya na nomuni veivakacegui kei na nomuni veivakataucokotaki. Mo bula, mo kaukauwa. Nomu na nona veivakacegui ena siga levu oqo. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni kina na Kalou. Ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Talaqase Urisivuki, dua na text e toka oqo. O Joe kei Litia mai Davuilevu Housing. Levu tiko na dredre e sotavi tiko na loma ni vuvale. Kei na kena ikarua, dua na gagadre ni via vakaluveni tagane e toka oqo, e. Masulaki mada ga e rua na text ena mataka nikua, vata Tevita Form 5, na nona ka ni vuli me masulaki tale ga na mataka nikua. Emeni. Na da sa cuva sobu na masu Turaga. Turaga, mami cabora ni ua Turaga na veimasu vou ni vei'ere'ere ramu tu mai na siga ni ua. Taumada na weimami na sotava tiko na dredre na loma ni matavuvale. Vata e dua na kiti ga na saga tiko na baleta na nona vuli. Vata na vei a taucoko e dredre sota e tiko na weimami na siga ni ua Turaga. Dina na meu vosa meu a Turaga na a taucoko e rai na yacamu meu na vakayacora. Io Turaga e bolei mami yalo toka na makalaga ni meu na vakayacora. E tu vei mami na bolebole me mami vakayacora na lomamu dina na Kalou. Me rawa ni drau veisemati na loloma me na veireguci. Me rawa ni yaco ina na bula e yaco ina na dra i Jisu Karisito. Mai sa cabori ina na masu ni o Turaga. Sa gadrevi ina na lomuni na Yalo Tabu, na nona kaukauwa na Yalo Tabu. Me tatara na nodratou dui bula na masu ereere e tolu e. Ena yaca i Jisu Karisito na matavuvale, dela ni yavu, se so na a e vakadredretaina. Sa gadreva ina na Kalou ni tasere ena yaca i Jisu Karisito. Mai sa masu maka vanaca tani, na yaca i Jisu duadua ga. Emeni. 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 Talaqase Kapaiwai, e dua na text e toka oqo, o Wasenai e mosi tiko na dakuna. Kena imatai, kena ikarua na nona bula vakayalo Soko, dua na wekada Soko kerea tiko me masulaki na bula vakayalo. Kena ikatolu, Navitalai, nona sasaga me baleta nona farm, ka me dua tale ga na nona vale. Masulaki mada ga e tolu na text, e? Keitou sa rai vei kemuni na siga levu edaidai Turaga, ena veileqa taucoko sara sa cavuti tiko. Vakau tiko mai na mona livaliva. Keimami vakavinavinaka ni ko i kemuni na Kalou, na Kalou ni veiyasana kece ga ena veigauna kece ga. Sa tataunaki vei kemuni Turaga na vei text taucoko ka sa cavuti na yacadratou, kei na duidui ni leqa tale ga eratou tiko kina. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila kemuni na Kalou na iwali ni neimami leqa. Nomuni vosa, sa vakadeitaka vei keimami. Me keimami biuta vei kemuni na neimami lomaocaoca kece ga, ni ko ni sa dau nanumi keimami. Kemuni na neimami Kalou vinaka. Tou sa cabora kina vei kemuni na veigagadre taucoko ya, ni sotava ena nomuni sala, ena nomuni gauna, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Tou sa ciqoma vaka kina kena isau edaidai, ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Turaga qase Orisi, dua tale text toka qo. O Josaia mai Kalabu Housing, na bula vagonevuli, vaka tale kina vuvale kei na bula vakayalo, e. Kena imatai ya, kena ikarua, na nodratou bula vakavuvale o Tepola. Tepola kei na nona matavuvale, keirau ni masulaki na tikina ya, vata kei na ikatolu, o Iva Mere, me tekivu cakacaka tale ena McDonald. Au kila apply tu mai na McDonald, keirau ni masulaki ga na tula, text ya. Josaia, Tepola vata Iva Mere. Na ereere bibi mo tou sa dana mai na siga ni vulaci, siga ni ua. Tou sa dana na matana na Kalou bula na Jisu na siga ni ua. Sa gadrevi na Turaga na nona veivakalougatataki na Kalou ena gagadre ni sasaga na dui cava tu na weimami na veiyasai Viti na siga ni ua. Dina ni keimami sotava tu ena dredre na gauna i Viti. Ia na dredre na sa tu miau na Kalou mo ni vukei keimami na gauna dredre keimami sota ena Turaga. Ia tou sa duavata ina na Kalou. Me ni viribaita ka vakataotaka eso na ka e vakadredretaka na loma ni matavuvale e tolu e. Na ka e dredre vakayago vakayalo na loma ni matavuvale. Me rawa ni taserei ina, me rawa ni raici ina na nomu rarama vosa bula na Kalou na nodratou dui bula. Masulaki na Turaga sa gadreva ina na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu duadua ga. Me rawa ni dratou vakabulai, me rawa ni dratou rawata na ka dratou gadreva siga ni ua. Keimami sa masu ina yaca i Jisu na neimami Turaga, ka yaca ni vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Turaga qase Kapaiwai, dua na text toka qo, mate vata me dua na nona cakacaka tudei kei na nona vuvale. Ia na kena imatai, kena ikarua, na bula vakayalo nei Sulueti, kerei tiko me masulaki, vata kei na bula vakayalo tale ga nei Edi. O Edi nona bula vakayalo, nona cakacaka kei na nona vuvale. Masulaki mada ga e tolu na text. Emeni. Da sa masu keimami sa vakacabora vei kemuni na kerekere taucoko ka sa cavuti na yacadratou edaidai. Tou sa masulaka vei kemuni na nodratou cakacaka, nodratou bula vakayalo. Ena yaca i Jisu mo ni sa cakacaka kina na Kalou. Keimami yalo vakacegu ni kaya vei keimami na nomuni vosa. Ni keimami tu vata kei kemuni e vua vakalevu na bula. Sa masu sara edaidai Turaga ena yaca i Jisu. Vakadeitaka na nodratou vakabauta me ratou sa dinati kemuni tiko. Ka sotava tale ga na veiyalava kei na draki ni bula. Eratou dui sotava tiko na nomuni tamata kei rau na nomuni mata. Vinaka vakalevu Tamai keimami ena mataka edaidai. Keimami sa duavata me keimami ciqoma vata na isau ni masu oqo. Ena nomuni veivakacegui kei na nomuni veivakurabuitaki. Tou sa vakarokorokotaka kina na yacamuni Jisu, na iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Io, ni bula saka. Ni bula. Bula saka, bula saka. Mai. Kerekere na kere ni masulaki na saresarequ i Mawi. Emeni. Io. Saresarequ i Mawi. I Nasolo mai Bua. O, i Nasolo mai Bua. Dua tale, koya ga ya, se dua tale? Io, vinaka. Sa donu. Ciqoma na vakabauta, ni masulaka mada ga na tikina tale ga se Usi. Meu bula re mai Nasolo mai Bua. Meu bula re. Meu vakarogoca iko mai a talevoni ni siga ni ua, se na sarava iko mai na mona livaliva. Na yaca i Jisu tou sa na vakarau masu atu vei iko. Emeni. Mami cuva i sobu na siga ni ua, mami sa cabora na weimami. Kiri sara tiko mai na vanua vakaturaga mai Nasolo mai Bua. A gadreva tu ena bula Turaga na vu ni mate, vu ni mosi, a cavuti na sana mai wino na bula Turaga. Ia Turaga mami sa cabora na meu bula na sigasiga ni ua. Ni a ena vosa ni Kalou, tou lako ga mai vei tou sa lomaocaoca, au na kai vakacegui tou. E ni da sa vakacegui na Kalou, rawa ni o lako ni vakacegui na Kalou, ni o lako sobu vei Jisu na siga ni ua. Mo vakadodonutaki na vakadeitaki na nomu bula na yaca i Jisu Karisito. Mo sa cabora ina masu ni siga ni ua. E dua na ka e dredre vakataotaki na tina na nomu mate na siga ni ua. Me viribaitaka vakasavasavataki na dra i Jisu Karisito. Me rawa ni yaco na bula, makala ga na veicemu, bula nomu vanua, bula nomu matavuvale, ka bula nomu dela ni vakaturaga tu. Mami sa masu na yaca i Jisu duadua ga. Emeni. Vei kemuni na wekai keitou ni sema tiko mai na mataka nikua, sega tiko beka na data, sega tiko na credit, nanuma dabe na vakabauta, Iko vakadinata tiko na Kalou na mataka nikua, na ulutaga kece ni masu e wili tiko yani, na vei text taucoko kevaka e nomu tale ga, ciqoma sara na vakabauta na iso ni masu, ciqoma sara na veivakabulai levu ni Kalou na mataka nikua. Kena ikarua, na naba ni talevoni, 3275136, 3275136, vakatalega kina 9072117, qai text mai kina, qiri tale tiko ga mai kina ena mataka ni siga nidai. Tale ga se Kapoiwai, dua na text sa tu qo, o Jone na nona vuvale, ratou na gone kei na cakacaka. Ya kena imatai. Vakatalega kina matavuvale nei Livai, nona cakacaka, nodratou vuli na gone kei na nona matavuvale. Masulaki mada ga e rua na text, a? Emeni. Da sa masu, keimami sa rai vei kemuni Turaga ena vukudrau na nomuni tamata, vei Jone vata kei Livai. Nodrau bula, nodrau matavuvale. Keimami sa lako vata mai vei kemuni ni keimami kila na nomuni vosa e kaya vei keimami, sa ivakavakaruru kaukauwa ko Jiova ena siga ni rarawa. Io. Ka kaya na nomuni vosa, ko ni sa kilai ira era sa vakararavi vei kemuni. Turaga, ena yaca i Jisu, tou sa vakacabora vei kemuni na nodrau bula, na turaga oqo kei na nodrau matavuvale. Io. Mo ni sa vakatakilai kemuni na Kalou, ni ko ni sa neimami vukevuke vinaka. Jisu. Ni veivakacegui ena veiyalava taucoko ni bula kei na draki erau curuma, rau sotava, ka vakatakilai kemuni kina na Kalou. Keimami sa ciqoma vaka kina kena isau, Jisu, kei na nomuni veivakataucokotaki ena mataka daidai, ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Tale ga se Orisi, dua na text toka qo. O tinai Kolora e tauvi cancer tiko mai Vunisaleka, mai Narere. Dua na tauvi cancer ya, o tinai Kolora na yacana, e. Kena ikarua, o Liku Savu, nona bula vakayalo kei na vaqara cakacaka. Vakatalega kina na masulaki mada ga nona itubutubu, e. Ya e rua na text. Kena ikatolu, dua na qiri sa tu qo, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka. Ni bula. Dou saga na kerekere. Donu. Au kerea sara ga nomudou veivuke masu ena vuku ni veika keirau lako curuma tiko vakaViti, ni keirau gadreva na veimasulaki. Au sa ciqoma tale e dua na ivola ni dismissal letter na noa. Sa keirau veitalanoa kei Commissioner of Police. Au kerea nomudou veivuke masu baleta niu kerea tiko kevaka era ni vosoti au na ka au cakava. Au sa vakadinadinataka, au sa sauma oti, kerea niu vakatara na Kalou meu curu tale se me reimburse-taki vei au na noqu ilavo ni welfare, me veivuke na baleta ni keirau rent tiko, au qarava tiko noqu cauravou e vuli tiko, na neirau tatu mai Australia, gadreva tale ga me masulaki me rawa ni support mai. Mo ni enlist tale vua na tabana ni veiqaravi ni ovisa? Vakayagataka veisiga. Koya beka ga ya. Sa donu. Vinaka vakalevu. Vinaka, ni masulaka mada ga na kisi ya. Na, da sa cuva sobu na masu. Alou sia, Alou kaukauwa, neimami Alou bula. Meu bula tiko na vakatekivu, bula tiko niua, meu na bula tawamudu. Mami dau tagi, meu kila na Alou, meu dau vakarorogo tu, meu warai neimami, me mami cavuta na yacami au. Levu na gauna mami dau tu vakarau Turaga, mami dau mani sega tani meu na gauna yacami na. Levu na gauna mami yaco sotava na leka, mami dau maka ni lako vakadodonu sa levu me mami raici meu ina na Alou. Ia niua Turaga mami sa gadreva ina meu vakadodonutaki na sa levu me rawa ni mami raici meu vakasia na Alou ena siga ni. Ia mami sa cabora ina na marama sa cavuta na nona masu, na nona ereere siga niua. Na dredre mami sa vaila Turaga. Vata na tagi e tagica voli mai na siga niua gadreva Turaga. Sa gadreva ina na Yalo Tabu ni Alou. Na gadreva ina na Yalo i Jisu Karisito. Me yaco ina na bula, me yaco ina na veivuke ena loma ni matavuvale. Me yaco ina na bula, na veivuke ena loma ni matavuvale. Me rawa ni rawati vei ira na bula, me lesu vei ira na bula. Mau taucoko vei ira na bula, vakabibi ena veisemati tiko na bula na yaca i Jisu Karisito. E sa masu maka na yaca tani, na yaca i Jisu duadua ga na neimami Turaga. Emeni. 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 Tale ga se Kapoiwai na text e toka qo, o Litia na nona bula vakayalo. Kena ikarua, o Esita, e tauvi rheumatic heart disease, e. So e rua na kisi, a dua na bula vakayalo, kena ikarua na tauvi rheumatic heart disease. Rawa ni masulaki mada ga na kisi. Emeni. Tamai keimami, keimami sa yalo vakacegu ni keimami lako mai vei kemuni. Na Kalou sa iwali ni neimami leqa kece ga. Turaga, mami sa tataunaki rau na nomuni vada ka rau vakau itikotiko tiko mai ena siga levu edaidai. Io. Au sa cabori rau vei kemuni, Turaga, nona bula vakayalo nomuni vada. Ena yaca i Jisu, ni tatara, ni vakatakilai kemuni. Me sa kana vakalevu na nomuni vosa. Io. Vakatuburi na nona vakabauta. Vakasaqarai vagumatua na veivakasinaiti ni Yalomuni. Turaga, se cava e curuma e sotava ena yaca i Jisu, Mo ni sa nona ivotavota ka tabe tiko na yalona ena siga levu edaidai. Vakaukauwataki koya. Keimami nanumi koya tale ga na nomuni vada ena tauvimate ni rheumatic disease. E tarai koya tiko na Kalou. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila sa lako donu mai vei kemuni. Haleluya. Keimami sa cavuta na yacana ka vakacabora vakakina na baca oqo ena yaca i Jisu vei kemuni me tamusuki na wakana kei na vuna. E rusa vakadua me drodro yani na kaukauwa ni nomuni dra. Ka vakayacora na nomuni veivakabulai vua na nomuni vada oqo ena siga levu edaidai. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni ka ciqoma vakakina na isau ni masu oqo ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Tale ga Seurisi, dua na text toka qo. O Mosese, baleta tiko na bula ni veimurimuri, kana marijuana, na vakatavako, na gunu, kerei me sereki mai na ivesu, e, o Mosese. Kena ikarua o Arieta, e vuci tiko na ketena ka sa vakasukai mai valenibula. Masulaki mada ga e rua na text. Mosese vata kei Arieta. Dou semati vata vei iratou ga na vulaci sigisigi ni ua na yaca i Jisu Karisito. Mami vakavinavinakataki na Turaga na nomudou ereere mai na siga ni ua. Na dredre ni veimurimuri vata na vu ni tauvimate vauci vata Arieta. Tou sa dana vata na masu oya, tou sa semata vata ina me ni sa neitou masu. Tou sa gadreva ina na Alou bula ena yaca i Jisu Karisito. Me yaco na nona veivakabulai ena siga ni ua. Me yaco na nona veivakabulai na Alou. Me yaco ina na Yalo Tabu ni Alou. Na dra i Jisu Karisito. Me virimaita na loma ni matavuvale. E dua na a e vakadredre, vakataotaina na bula se na a e yaco tiko e loma ni matavuvale. Me se dua na vosa minimini se na cava vei ira na a. Ra gadreva me taserei ina na matavuvale. Me rawa ni vakararamataki na yaca i Jisu Karisito na siga ni ua. Me rawa ni yaco na bula. Yaco na bula me yaco sara vakasia ena yaca i Jisu Karisito. Mami sa masu maka na yaca tani. Na yacamuni Jisu na neimami Turaga. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai. Isa, e vuce tiko na yavaqu imatau mai noqu qori Lasau me na tanaga butubutu kece na yavaqu. Au tiko ina dera. Yacaqu o Timasi, au kerea ga meu ni masulaki. Sa donu. Ni masulaka mada ga na tina. Turaga, ena yaca i Jisu, na nomuni tamata e vuce tiko na yavana, na buru lasawa. Mami yalo vakacegu ni keimami kila kemuni na Kalou, e sega ni dua na baca me levu vei kemuni. Keimami sa cavuta ena yacamuni Jisu, Turaga, me ruru na mosi, me ruru na vuce, me drodrova na nomuni tamata, na bula sa mai vei kemuni. Vakaukauwataki koya ena siga levu edaidai, ka ciqoma ena vakavinavinakataka na veivakabulai ko ni sa vakayacora. Keimami sa ciqoma vata kei koya ena vakabauta na ka ko ni sa vakayacora, Turaga. Ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Tale ga Seurisi, na text e tarava, nodratou bula na gonevuli. Vakatalega kina na nodratou na e vaka e tauvimate tiko, e. Ni masulaki mada ga na matai ya, kena ikarua. O Losalini na vakavakarau me baleta na nodrau vakamau. Vakatalega kina na dredre rau sotava tiko vakaveiwatini. Masulaki mada ga e rua na text. Na ka sa cuva sobu na masu. Turaga na Tama, mami semati vata vei ira na siga ni ua. Ni mami rogoca, mami raca, mami ulia tiko na veidredre era sota tiko na weimami siga ni ua. Na leka vakacaca, na leka vakavuli, na leka na sagai tiko na loma ni matavuvale, na talaucai tiko ni na vakamau, na atu, na gadrevi tiko Turaga. Mami sa dana vei kemiu na Alou na siga ni ua. Nodra sa raca tiko Turaga na weimami ni ua, mami dra sa raca, dra sa gadreva tiko na bula, ia na bula me bula sara vakasisa na yaca i Jisu Karisito. Ia ni mami sa cabora ina masu na siga ni ua Tama imami. Sa gadreva ina na Yalomuni na Yalo Tabu, na yalo ni veisereki na Yalo Tabu. E so na a dau vakadredretaka ena yacova, tosova tiko na loma ni matavuvale, se na vanua, se na dela ni yavu vakaturaga, se so mada ga na a yaco tiko mada ga na loma tiko ga ni matavuvale. Gadreva ina nomuni veisereki na Alou, me yaco na rarama, me yaco na kaukauwa, me yaco na tucake vei ira ni Jisu Karisito. Na yaca, e dua na yaca me na tucake mai na loma ni matavuvale, me tucake na yaca i Jisu Karisito. Mami sa masu, maka na yaca tani, na yaca ni tucake, na yaca i Jisu. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Io. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka mai Suva, e? Dou bula mai Labasa. Au kerea tiko ga ni me masulaki na duruqu kei na dibiqu i yavaqu i Maui. Io, dou bula vinaka mai Suva, e? Naka. Au kerekere tiko ga me masulaki na duruqu kei na dibiqu ni yavaqu i Maui. Sa donu, koya ga ya. Leqa tiko na draki ni batabata tiko qo. A dina. Oi, kerea kina nomudou veimasulaki na turaga. Ni dabe na vakabauta. Vinaka vakalevu sara na nomudou vei. Vinaka, Talakase Kapaiwai. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga, e rawa ni keimami veisemati domo ena vuku ni gagadre sa basika edaidai, keimami tataunaki koya na nomuni tamata. Ena vuku ni mosi e tara tiko na yavana kei na dibina. Ena yaca i Jisu ni keimami kila na we ni kemuni kuita, keimami sa dau vakabulai tu ga kina, ko ni sa volia oti tu vei keimami. Mataka edaidai keimami sa sereka vaka kina ena vakabauta ki na yagona Turaga na nomuni veivakabulai. Me ruru na batabata, me sa basika mai na bula vinaka sa mai vei kemuni. Vakarokorokotaki kina na yacamuni na Turaga. Keimami masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Talakase Orisi, dua tale na text e toka oqo. Na bula vakayalo nei Elina. Kena ikarua, o Sera na nona bula vagoneyalewa kei na nona vuvale. Masulaki mada ga e rua na text ya. Vinaka. Turaga, me cabora ni ua na bula ni rua na matavuvale sereti Jisu. Levu na gauna Turaga dau sotavi na dredre na loma ni matavuvale. Dredre me vakacici na sa tatauna i taina tina o imami siga ni ua. E Turaga, levu na gauna vei ira ga Turaga, mami dau yawa taina ni mami mai ina na yaca i Jisu na siga ni ua. Mami sa cabora ina na nodra bula na masu e rua na siga ni ua. Mami makala ni cabori drau yadudua, mami sa cabora vei ira ga na nodrau dui matavuvale. Mami cabora sara ga na vanua drau tu ina, na dela ni yavu cava drau tu ina, mami sa cabora na siga ni ua Turaga. Me rawa Turaga ni imana na masu ni Alou ni siga ni ua. Me rawa ni yaco na bula, me yaco sara vakasivia na vua i Jisu Karisito. Gadreva Turaga na nomu veivakalougatataki, ni vakalougatataki na matavuvale, ni vakalougatataki ira na yadudua Turaga. Ni taserea na veiatoco, veivueti na loma ni matavuvale. Ena dra i Jisu Karisito na siga ni ua. Mami sa masu, maka na yaca tani, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, ka yaca ni vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena iwase ni gauna ni veimasulaki oqo ena mataka nikua. Ka levu na vakavinavinaka vei rau na noda vulagi mai veitomani tiko ena vuku ni masu veisureti tiko yani ena mataka ni siga edai. Au na solia tale tiko na gauna oqo vei rau me rau na vakamoce tale mada yani, ka cava ga e biuta mata e lomadrau na Turaga, vakauasivi na veivakauqeti kei na veivakananumi vei rau na nodrau dui lewe ni soqosoqo lotu ena vuku ni porokaramu na siga ni lotu na mataka, vakatalega kina veisureti ena Domo ni Veivueti ena mataka nikua. Na taumada na liu tiko vei Talaqase Kapaiwai ena vuku ni veivakananumi ena mataka ni siga edai. Vakalevu levu turaga talatala. Taumada au gadreva ga meu cavuta kei ira ni vakadewataki vua na turaga qase levu na kena nanumi mai dua tu na itavi na siga levu oqo. Na vakavinavinakataki vakalevu ni dolavi tiko na vatavata ni veiqaravi oqo. Au gadreva tale ga meu veivakananumi tale ga vei keda ena veigauna na vatavata oqo na noda rawa ni sema vata tiko ena masu. Ena veigauna taucoko sara. Da kua ni biuta na noda icabocabo ni soro. Da vakabulabulataka tiko. Baleta ya ga na vanua eda kunea kina na kaukauwa, na veivakavoui, ka da sarava tale ga kina na qaqa ni Kalou. Ka vaka tale ga kina na noda porokaramu talatala ena Domo ni Veivueti ga ena mataka ni mataka. Da sota vata tale tu kina ena kena gauna ga, veimama ni 6 ena mataka lailai ni mataka. Au kerea kua sara ni calata. Baleta kevaka sa na vakamuria tiko mai na lesoni eda taura, kua sara ni calata. Ena mataka tale ni mataka na tomani tale tu kina na vakasama ya ki na gauna eda bula donumaka. Vaka tale ga kina vei keda na yago i Karisito e Viti taucoko sara, kei kemuni tale ga na sema tiko mai ena taudaku kei Viti. Oqo e dua na vatavata vinaka ka rawa ni da veisemati bula tu kina vakayago i Karisito. Eda sa da sarava tiko ni sa kabasu tiko mai na bai kei na ilati ni noda duidui vakayaca ni lotu. Eda sa raica tiko ni yago i Karisito sa lako vata tiko mai. De na uasivi meda nanuma ya, da masulaka tale tiko ga ni da rawa ni maroroya sara. E cavuta Paula na vosa oqo talatala, dou gumatua sara ni maroroya na lomavata ni Yalo Tabu. Qai tukuna o koya ni dou sa vauci vata ena vosa oqo, veivinakati. Ni tu e lomada na veivinakati, ena kabasu na bai kei na ilati kece ga e semati keda ena vuku i Karisito. Malo vakalevu talatala. Totoka vakaoti na kena talatala qase Kapaiwai, talatala qase Urisivuki. Au vakavinavinakataki na Kalou na siga ni ua ni da mai semati vei ira na livaliva na siga ni ua, na veimasulaki na taucoko na siga ni ua. Au vakavinavinakataki na vei ira ga na siga ni ua ni vakaciwa sa vakaraitaka oti. Sa noqu bolebole me bolei meu na sarasara tiko mai. Meu ola ga ni raici tou mai, tou raica na rarama ni Kalou na vanua tou lako ina. Tou volea meda vakadewa na vosa ni Kalou vei ira da semati ira vata mai, da sa kaciva tu na yaca i Jisu Karisito. Levu na gauna da mai veidusi tiko. E sa rawa ni tiko o yau vata na rua ena malemale, Na lewe ni noqu lotu, na lewe ni nona lotu na Weakuwe. Lewe ni nona lotu. Sa ra, ia sa dua toka na matalotu na siga nikua. Meda tu cakacaka vata, colata vata e dua na ivua. Me rawa ni kaukauwa na itavi da dui qarava kina. Ia au sa vakavinavinaka ena matalotu na New Methodist. Na dia mai, a civimami mai na veimatalotu. A civimami mata mai dua na gauna. Me rawa ni mai semati vata na iliuliu, ia au vakabauta me mai sema vata sara i ra ena ka ivabalebale sara taucoko sara ga. Vinaka vakalevu sara. Sa koya vei keda na gauna vakarautaki, na gauna ni veimasulaki ena dua na aua ena mataka nikua. Da vakabauta ni sa da mamau taucoko sara na vuku ni katoa tiko na noqu vakayalo. Ka sa tekivu ciqomi tale tiko ga na ivotavota ni veivakabulai mai vua na Kalou ena ulutaga duidui masulaki tiko ena mataka ni siga edai. Da vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula na itokani rau sureti me rau mai noda vulagi tiko ena mataka vinaka oqo. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV, Mrs Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Simpson, kei na qase levu ni soqosoqo lotu, Wesele Vakavoui. Vakavinavinakataki na yalo vinaka, na yalo savu kei na nanumi tiko mai tavo tiko se mai qaravi tiko ena vatavata ni veimasulaki ena vuku ni kauwaitaki tu na Viti lomani ena veileqa kei na ulutaga duidui eso mai qaravi tiko ena mataka ni siga edai. Vei kemuni na noda ni sema tiko mai na mataka nikua, vaka tale oqo na macawa mai oqo na siga Moniti, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.